nanay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka Ama, Aki, as in Espiritu Santo. Amen. Iayon taman po sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat for all the blessings received, dulot ni Mary Ann B. Patricio. Pasasalamat ni Bong and Jing Gapayaw and family for the gift of life of Dana by Abion's family. Special intention for good spiritual, physical health, and safety of the family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special intention by Garcia family to pass the Civil Engineering Board exam by Mark Carlo H. Bristol and Jeff Palmiano. For passing the BU entrance exam by Gia D. Valenzuela. For safe travel by Joseph and Connie Minya. To pass the November PNLE 2024 by Abigail Joy Victorino and Maria Alison Borlasa. To pass the board exam of Mark Ian Tolosa and Marian Rafaela Tolosa, Dolot kan Tolosa family. For civil engineering exam of James Edward and Martin Dave Andrew by Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, Dolot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Anthony, ni Maria Teresa S. Cabotaje, Francisco, kan F.N.S. Velasco, Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Hihino, Andro, Juanito, Miriam, Roland Bendon, Dolot kan Asopardo Cantara and family. All Souls, Dolot ni Tita Di Imperial, Manuel and Ruben, Dolot ni Abigail Joy Victorino, Eladio and Isabel, kan Quinto family, Eduardo Sr., Dolot ni Bong and Jing Gapayaw and family, Julita, ni Anita Teng and family, Jed, kan Daughters of St. Jude. All Souls, Dolot ni Rosita Blasco Corporal and family, Bernabe and Bivet Cipriana Francisco, Jose Cocots, Maria Arlie Juanito, Remedios, Dolot ni Irving Obal, Nenibet, Dolot ni June and Lani Rico, asin kalag ni Donato Dolores, asin Alex. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indo mga tugang, ngunyan, ika-33 na Domingo sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos para sa pagpoon. Good morning. Good morning, Father. Kumusta po kamo? Sarong komunidad, pagkatapos kan mga makusog na duros, asin uran, nakukuha niya to an sa tuyang sa diri sa tubang kan sa tuyang kagurangnan, tanganing magpasalamat, asin mag-umaw sa iya. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong Espiritu. Special niya itong idulot ining Santa Misa sa pagpasalamat po sa mahal na Diyos sa paglikay sa tuya, sa rapado, kan bagyong Pipito. Asin sa pagpamibi, duman sa mga naapektaran ka ini, asin padagos na rinarapado sa mga oras na ini, kaining Super Typhoon Pipito. Sa tuya man po, sindamantang kita nagpapasalamat sa mahal na Diyos. Let us not be insensitive na rumdumon sinda sa tuya po ngunya na
pagpamibi. Ika-33 na pong Domingo sa ordinaryong panahon. This is the last Sunday before we celebrate the Christ the King Sunday. And after that, iyon na po ang first Sunday of Advent. Panahon kan preparasyon sa pag-abot kan sa tuyang para tubos. Kaya madadangog nga to sa tuyang liturhiya ngunyan, iyo po ang imbitasyon sa to na mag-andam sa pagbalik kan sa tuyang kagurangnan sa paghukom sa lambang saro sa tuya. Ngunyan midbidon ta na po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos ng aning magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sa rabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pagkapatawada, an sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen. Kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay niya tong awiton, ang kamurawayan sa Diyos. Mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, uli ka, nagulamong kamurawaya, kagurangan na Diyos, Diyos sa mga kakamhan, nagurang na aking buktong Hesu Kristo, nagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalangan, kinabang, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalangan, kinabang, sa mong pagimahera, ika na nagtutukaw sa to ka nama, kaheraki kami. Na ikasanan, banal, ikasanan, nakurangan, ikasanan, urok, kahalangka, Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Special ko man na idinudulot ining Santa Misa sa pagpahimibi para sa kapahingaloan kan kalag ni Jed, aki kan saro kan mga miyembros kan Daughters of St. Jude. Mamibi kita, kagurangnan sa muyang Ama,
Namimibi kami, itugot mo sa mo na danay na mag-ugma sa imong kaimbudan. Tadaing katapusan asin pano ang kaugmahan kung padagos kaming maglingkod sa kagmukna kan gabos na karahayan. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Pinagprofesiya ni Daniel an maabot na paghukom, asin kun si Isay an makakaligtas. Ini pagpagirumdom sa to kan realidad, kan huring paghukom, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Kan mga aldaw na ito, ako si Daniel, nadangog ang tataramon ni Diyos. Sa panahon na iyan, matunga ang dakulang anghel, si Miguel, an anghel na nagsusurog kan sa imong banwaan, dangan magkakaigwanin kasakitan, na dai pa lamang nangyari magpuon kan magkaigwanin mga nasyon. Pag-abot kan panahon na iyan, ang gabos na tawong angaran, nasusurat sa libro ng Diyos, maliligtas. Mabubuhay giraray ang kadaklan sa mga gadana, ang nagkapira mabubuhay sagkod paman. Mantang an iba, magtitios nin daing katapusan na kasusukgan. Ang mga madunong na lider magliliwanag, siring sa panganuron, asin ang mga nagtukdo sa mga tao, na magibo kan tama, magliliwanag sagkod lamang, siring sa mga bituon. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. An kagurangnan iyo ang sakong kalis asin piniling kairasan, an sakong buhay sa iyang nakakaptan. An kagurangnan namamatean kong danay na haranis ako. Haranis siya, asin mayo nin makakatanyog sako. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Kaya nag-uugma ang sakong puso asin kalag, nasa katiwasayan man ang sakong hawak. Huli tadai mo ako itinatao sa kagadanan, asin ang sa imong namumuotan, dai mo pinapabayaan sa lulubngan. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Ipinapahiling mo sa ko ang dalanin buhay, sa imong atubang yaon ang kapanoanin kaugmahan. Sa tuo mong kamot, yaon ang kaugmahan, sagkod lamang. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Sinasabi kan surat sa mga Hebreo, na si Jesus nagdusay kan buhay para sa satong kaligtasan. Minapagirumdom ini sa to na kita napatawad, asin napabalnal huli kay Jesus. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo, mga tugang, ang lambang padi, naglilingkod oral daw, dangan nagdudulot kan parehong sakripisyo sa dakul na beses. Alagad, ang mga sakripisyong ini, day nanggad makakapara kan mga kasalan. Alagad si Kristo, nagdulot para sa mga kasalanin saro sa ng sakripisyo na nagdadanay, sagkod lamang. Pagkatapos, nagtukaw siya sa tuon ng Diyos. Duman, naghahalat siya sagkod ng sa iyang mga kaiwal, gibuhi ng Diyos na tungtungan kan sa iyang mga bitis. Sa paaginin saro sa ng atang, ginibo niyang banal, sagkod lamang ang mga nalinigan niya. Kaya, kan ang mga kasalan ipatawad na, day na kaipuhan ang mga dulot sa paghali kan mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis kan panahon ni kasakitan, madikluman aldaw, dain na maliwanag an bulan, mahuhulog ang mga bituon hali sa langit, asin magkakayurugyog ang mga kapangyarihan sa kalangitan. Dangan mahihiling nindang maabot ang aki nin tawo na nasa panganuron. May dakulang kapangyarihan sa kakamurawayan. Susuguon niya ang mga anghel tanganing tipunon ang mga taong pinili, hali sa apat na kanto kan kadagaan, puon sa sarong puro, kan kinaaban, sagod sa ibong na puro. Manudan lugod nindo ang adal kan kahoy na higera. Kunan mga sanga kaiyan maging lumbod, dangan nagdadaho na, aram nindo na haranina ang tag-init. Siring man kung mahiling nindong ang mga bagay na ini nangyayari na, aram nindo na madali na siyang mag-abot. Yaon na siya sa tarangkahan. Sa katotohanan sinasabihan ko kamo, mangyayari ang gabos na ini bago magadan ang henerasyon na ini. Mapapara ang langit asin ang daga, alagad dai mapapara ang sakong mga tataramon. Mayong nakakaaram kuno aring maabutan aldaw o an oras na mangyayari iyan. Niyan mga anghel sa langit, niyan aki nin Dios, kundi an Ama sana. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning po. Siguro bagay na greetings na itaot sa lambang sa tuya ngunyan, itong mga tataramo na sabihon ta sa katain ta. Salamat, tayaon ka. Salamat po, tayaon ka mo, pakatapos kan bagyo, nakukuha ta giraray ang sa tuyang saliri sa atubang kan sa tuyang kagurangnan. Dahil nagagana ining sa kuyang, yun na. 33 na bago po palang kayan. Sarabay daw niya itong ekspresaraan sa tuyang pagpasalamat sa tuyang kagurangnan, sa pagligtas niya sa tuya sa anuman na peligro asin pag-alaman kay itong nakaaging bagyong Pipito. Parakpakan niya ito sa tuyang kagurangnan. Salamat po, Lord, sa forecast na pigtaw sa tuya di past days, kan pag-asa, sin manlaylay na weather agencies, talagang matutumbok ang Albay, probinsya kan Albay. Pero sarong dakulang milagro, siguro dahil kan sa tuyang mga prayer can calm the storm. So, milagro na garibagan linihisan kita pa kung gayong grabing duros, asin uran, ano sa tuya pong sinapar. Pero maski na nga ni, sabi ko po nga ni, kay puhantaan padagos na pagpamibi para duman sa mga naapektaran kay ining bagyo. Asin itong padagos na sa mga oras pong ini, pinagrarapado ni bagyong Pipito. So, rumdumon man po niya to sindasa sa tuyang pamibi. Hopefully, ining bagyo, dahil ta naman ini ma-politicized, baka magamit ta naman sa mga politiko ta. Kung talagang matarabang po kita, magtabang kitang udok sa buot. So, dahil nangaran sa sako kan bagas. So, pagtabang na yaon ang pagmakulog sa satuya pong mga tugang na naapektaran kay ni bagyo. So, ika-33 na Domingo na po sa ordinaryong panahon. This is the last Sunday before we celebrate Christ the King Sunday. Na iyan na celebration kang Christ the King is the culmination of the 34 Sundays in ordinary time that we have. So, 34 Domingo, ang katapusan kayan, kulminasyon, iyo ang celebration kang Christ the King Sunday. After Christ the King Sunday, so malaog na po kita sa season of Advent, which is considered to be the beginning of a new year in the church's calendar. In accordance with the liturgical calendar of the church, mga tugang, ang New Year, kansimbahan, iyo po ang first Sunday of Advent. Bako po, January 1.
what we celebrate in January 1 is the solemnity of Mary as the Mother of God. But strictly speaking, ang New Year mapuon po next after Sunday after kang Christ the King Sunday. So, 2 Sundays more to go, New Year na sa kalendaryo kan sa tuyang simbahan. And sa season of Advent, tigahagad po sa to na mag-andam sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang sa tuyang paratubos. So kaya, no wonder, dahil ko aram kong nagkataon lang ini, nakatapos pa sa nasubagyo, antig hururunan, as we approach the end of the liturgical year, iyong about the end of the world. That's why we were given in our gospel for today, itong pinag-aapod niya tong eschatological description of what will happen at the end of the world. During the parousia, the second coming of Christ. Ano ang mga mangyayari? Magayunon sa description kan Bicol, sabi digdi, madiklom an aldaw, daina maliwanag an bulan, mahuhulog an mga bituon hali sa langit, asin magkakarayugyog an mga kapangyarihan sa kalangitan. Iyan an eschatological description na itinaw sa tuya, description of the end things. Iyan ang pinag-aapod niya itong eschaton. Description that all good and bad things on earth will come to an end. Even the world itself is not meant to last forever. Gabos digdi sa kinaban, maraot man o marhay, mapapara. Yan. Kaya kung nakatutok kitang marhay duman sa mga kinabano na bagay, magayon po ining paghurup-hurupan ta. Naan gabos palan pong ini malipas sana. Malipas sana. So, narumduman nindo itong tig-share ko sa indong sarong istorya, manunungod kan sarong baguhan na lektor na siguro tig-nervyos pa. It was an English mass. Kang nagbasa siya, pagkatapos niya magbasa, imbes sabihin niya sa mga tao, "This is the word of the Lord." Sa sobrang nervyos, kang lektor, ang nasabi niya po sa mga tao, "This is the end of the world." Sirimbagan man sa mga tao, thanks be to God. That brings me to my next point. Na ibig sabihin, despite this description given to us sa tuyang gospel about the end of the world, and proper attitude, reaction, or disposition, dapat igwa po kita, bako po takot, bako paghadit, not worry or fear. We should not panic, but preparedness. Iyo baga? Grabing preparasyon na ginibot akan bagyo. Dahil kita natakot, maski kung umabot man ito si Pipito, kaya ta, ilinganin do dyan sa tubangan kan sa tuyang simba, maski may baradilan gari, dahil kita matatamaan dahil kan mga sandbags na ilinaagta. Grabing preparasyon ang ginibuta. So iba nga ni, so preparasyon, sobra-sobra. Kaya may nahiling akong nag-post sa Facebook, sabi niya duman, pakiluway-luway man kan pagbareta, manungod sa bagyo, taso kataning mingaya sa harong, pano na nin sandbag, so sa indang atop, dahi pa nga nagbabagyo, ulag na so atop. Tanapano na kisanbag. But this is the right disposition that we should have. Di ba? Kita dapat preparado. So be prepared. Sabi kaiyan, laging handa. Igwang duwang bagay, base sa Ebanghelyo ta na dapat pag-andaman. Ang enot, we should prepare for eternal life. Ang eternal life, iyo po inian sa tuyang overall goal as Christians. Gabos kita, digdi sa kinaban, nagmamawot na makamtan ang buhay na daing kasagporan. The problem is, we are so focused on the time and the hour of His coming, na daita na tututukan so sa tuyang dapat na preparasyon. Tanganing magkanigo kita na mag-ako kan buhay na daing kasagporan na inandam para sa to kan sa tuyang kagurangan. Why? Nga tatakaipuhan tang mag-andam na marhay. Tadaita aram ang eksaktong oras asin panahon. Ining pag-abot kan kagurangan bako arog kan bagyo na nafo-forecast
ang eksaktong oras o sa inang dapat tamaan. Kaya kaipuhan ang kan lambang saro sa tuya na maging prepared always, anytime, and the best preparation is a life well lived. Siguro makatabang ini, nabasa ko lang po ini. Sabi naman, kung maghali man kita sa kinakban, ini magayuno na sa tuyang rumdumon. Tanganing dai ka malingawan kan mga tao, tulong bagay ang dapat mong gibuhon. Plant a tree. Haloy ka ng wara, iyan nga, tinanom iyan ni Mayor. Tinanom nga iyan ni kung sisay na pulano o pulana. Di ba? Then, second, write a book. Haloy ng gadan sa author, still, narorumduman ka kan mga tao dahil kan sa imong sinurat na libro. And of course, sire a child. Medyo may problema ako digdi. Nakatanom naman ako nin mga tinanong. Igwa naman nagpaplano akong ining mga homilies ko compile ko, gibuhon ko into a book. Ining sire a child, ang pagkaigwa nin akit, medyo day ko pa ini na isipan. Magkahintay ning rumdumon pan, in the end, only 3 things will matter. Basahon ta daw po. Number 1, Number 2, how deeply you love. And number 3, how well you have learned to let go of the things not meant for you. May mga bagay na bako para sa tuya. Let go of them. Kaya nga may nadanangog ako perming kasabihan na pinagtagpo pero hindi tinadhana. So, move on. Let go. And second things that we need to prepare for, we prepare for Christ coming into our lives. Nagaandam kita. And there are several implications kay ining preparasyon na ini. Number 1, let us remember na ang buhay, hiram sa Diyos. Pinasubli, maabutan panahon, kaipuhan, iulit. It needs to be returned. So we must go after the quality of our life here on earth. Not so much about the quantity. Kung perang edad na, perang edad ang maabuta, makasanggatos kita, or 90 taon digdi sa kinaban. It's not all about the quantity of years that we have in this world. Let us focus more on the quality of our lives. Second, pag-abot kan panahon pong iyan, pagbalik kan sa tuyang kagurangnan, during the parousia, we will all be accountable to God, the owner of everything. Pwedeng makalusot ka sa mata kan tao, pero sa mata kan mahal na Diyos, you will have to make an accounting of your life. Anong ginibo mo sa buhay mo? Anong ginibo mo sa mga itinao sa imo kan sa tuyang kagurangnan? And remember also that much will be required of the one who has been given much, and more will be asked of the one entrusted with more. Mas dakol ang hahagadon, sa mas dakol mapo ang itinao. And last, we must be faithful and steadfast. Kan si Mother Teresa hinapot, ngata, despite your efforts, na ika nagpaparalingkod sa mga nagihelang asin mga duka. Dakulon man giraray na dukha. Asin nagihelang, anday na aatindiran. Aram nindo su magayunon, very touching na reply ni Mother Teresa, I am not asked to be successful, but just to be faithful. Same thing na dapat naman rumdumon sa satuyang buhay. It's not all about success. It's all about being faithful to God sa satuya pong pagkabuhay. May last pa pala, no procrastination. What you can do now, do it now. Huwag mo nang ipagpaumaga ka pa. What good that you can do now, do it now. Kasud, pag misa kong anticipated mass, may tig-share ako sa indang story. I might as well share it with you also. Itong tulong lalaki
na pinahilingan kan anghel, and they were given the same message. Aram nila sa message, today, you will die. Ika ngayang unya na aldaw magagadana. Imagine nun ta daw, nag-appear sa imo so anghel, tinaraman ka. Ungunyan ngayon, pagkatapos kang 9:30 mass, magagadan ka na Father Neil. Para yun nin bagsik, para yun nin sakit. Yeah. Anong klaseng preparasyon ang gigibuhon mo? So first guy, aram mo po ang ginibo niya. Tanaaraman niyang magagada na siya kanal daw na ito. Nagpasirig po siya sa simbahan. And there, he spent the whole day praying. Di ko aram kundig dito sa St. Jude. Pero nagpasiring siya sa simbahan tanganing mga G. So second guy, sabi niya, imbes na magduman ako sa simbahan, maray pa, maglibot na lang ako. Tapos siguro, nagpuro kandidato man, dakol na nadalaganan, dakol na nakulugan. Sabi niya, maduman ako sa mga tao na sa kuyang na hulugan in buot. Dahil ko na ilista sa akap. O dahil ko na isabay. Mahagad ako nin tawad sa inda. Asin sa mga tawong nakakulog man sa ko, dudumanon ko man, sasabihan ko sinda, pinapatawad ko na kamo. So, naghagad din tawad, asin nagpatawad. So, third guy, ang ginibo niya po, aram nindo ang ginibo niya, tinipon niya po gabos na natipon niyang kwarta, nagpasiring siya sa bangko, ihinulog niya po. Tapos sabi niya, tangani ngayang pagbalik ko, halangkaw na ang interest. What about you? Anong klaseng preparasyon igwa po kita? Is it more of a material preparation? O kang nag-abot sa Bagyo bago mag-abot? Baka gabusan na provision on food. Baka nalingawan ta talagang mga G o magtangad sa Diyos asin maghagad kan sa iyang proteksyon. It's more all about the spiritual preparation. Ang mas importante, natutukan ta po sa satuyang buhay. Tarumdumon ta? Why should we count on having tomorrow when tomorrow is not ours to give? Let us not be preoccupied with a life we cannot hold on to and neglect the eternity we cannot run away from. So, altogether, let us read this one. So, let us live life wisely and responsibly. Be prepared and ready always for His coming. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matindog kita ka, boss. Sarabay niya tong ipahayag an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos samang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Heso Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos sa mga makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kitang mga nagsapuso, kan mga nakakaligtas na mga tataramon kan banal na kasuratan, na nagpapasarig sa to, na magtagal sagkod sa katapusan, magdulok sa pagpamibi sa Ama. Sabihon ta po, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, makapadulog kan gabos na nasyon sa dalanin kaligtasan, huli kan pagsaksi nin sa indang buhay, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nabubuhay na may pagkatakot sa pagtugis mag-ako kan kusog na magpadagos na mabuhay, dawa makuri ang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing kita gabos maging andam sa pagdatong kan kahadean sa rual daw na pagsabuhay kan katotohanan, katanosan asin karahayan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagagabatan kang helang makamati nin Diyos no na pagkamuot, sa pagmangnon yato sa inda, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadandarahon kan Diyos sa iyang kahadean nin liwanag, kaugmahan asin katoninongan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Rumdumon taman sa saduyang pamibi itong mga naapektaran, asin padagos na naapektaran kaining bagyong Pipito. Sa tahaw kaining mga bagyo na sa tuyang sinasabat sa buhay, padagos man lugod kitang makanood na magsarig sa kapangyarihan kan sa tong kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. O Diyos, samuyang Ama, danay kang harani samo, aram mo ang samuyang mga pangangaipo, urog pa kaysa samo. Itugot mo na mabuhay kaming bukas ang mga puso sa imong kapatawadan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, wara sa naan dulot na atang sa tubang kan sa imong kadakulaan, para sa mo magtao kan grasya nin kaimbudan, asin magkamit kan bunga nin kapaladan sa kod paman, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maniniko asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon, alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinaksakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa tubang kan darakula mong gibo padagos na mag-omaw sa imo, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, kaya kaibakan gabos na angheles, kami nag-oomaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon.
Kagurangnan ikananggandaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuan niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuas sa sin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwali pinapahaya, sa kod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos po siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Espesyal tang girumdumon, an kapahingaloan kan kalag, kan sa tuyang mga namumutan sa buhay na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Kinigirumdum ko man, an kalag ni Jed. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa na kapaggaya-gaya sa imo, magtanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya. Asin kay niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan asin manligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sumong paraligtas na si Hesu Kristo. Asinan kapangyarihan, siringman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, di ka na nagsabi, katuninongan ibinawadat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, are paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kantanda nin katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan kami na mapakumbabang nag-aarang, nakinabang kan mga dulot nin banal na misteryo, tanganing tinugon kan sa imong aki, nagibuhon mi sa pagrumdom sa iya, magpatalubo kan sa mong pagkamuot, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 51,236 pesos and 10 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 6,679 pesos and 75 centavos. Siring man, ang second collection, nag-abot po sa 15,010 pesos and 80 centavos. Magkakaigwa po nin special block screening kan pelikulang Moana 2 sa Nobyembre 30 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi sa AB Chara Silver Screen Cinema 1. Sa mga maud po magbakal ng ticket, available po ang ticket sa opisina. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Magkapirang anonymous. 10,000 pesos, 5,000 pesos, 2,000 pesos, duwang 500 pesos, duwang 200 pesos, Artiaga Family 5,000 pesos, donation through GCash 3,600 pesos, Ray Gianan 2,000 pesos, Loquinario and Alsaga Family, 500 pesos. Jeff Togores, 500 pesos. Diyos, mabalus po. Sa ngaran po kan sa tuyang parokya, gusto ko na magpasalamat sa lalong-lalo na itong mga nagtarabang sa tuya, kaining uminaging bagyo, nagpadaranin pansit para sa tuyang mga evacuees. Si Ate Daday, si Ate Bel, yan na mga sandbags po dyan. Thank you very much po sa pagpasiguro kay yan para sa tuya. Naraya na kita kang nakaaging Christine, na linaog po kita digdi. Kaya pasensya na kamo kung day pa sa mga luhudan po dyan. Sadyang pinasakat ko po muna, tabaka madumog na naman. So, ipapabalik ko po at siya na hapon. Sa mga manlaylay na ministries na mas kinag-uura na kasubagong aga po, so 6:30 and 8 o'clock mass, tig-cancel ta pano pa po ini kang evacuees kasubago, dahil pakitang lugar na, kaya so mga intention po kayo ito, isinabay po mo niya na 9:30 mass. So, kasubago pong binasang mga intensyon. Gusto ko man na pasalamatan ta po, digdi sa satuyang komunidad, sa San Judas Tadeo, sa parokya ni San Judas, as in Diocesan Shrine, si Reverend Teng, na this week, mapaaram na siya sa tuya, takaipuhan niya na po mag-andam para sa iya man na ordinasyon. Mauli na siya sa diri niyang parokya to prepare for his ordination. Let us thank him sa iyang mga services po sa iyang parokya. Kaya, ngunya na aldaw, day po kamo magduwa-duwa kung may gusto kamong ipabalon sa iya, o pwede man po kamo magpabalon sa iya. Ngaya kotse, house and lot, okay man yan sa iya. So, salamat po, Rev, sa imong services na itinao sa parokya. We will continue to pray for you, lalong-lalo na sa imong bukasyon, hanggang ika naman ang mapangadji para sa muya. So, aram ko na madali na ang ordinasyon niya, pero bako po akong otoridad para mag-announce kay yan. So, kaya ipangadji ita po si Reverend Teng sa iya pong maabot na ordinasyon, asin sa iyang bukasyon. Parakpakan niya to si Rev. Sa mga liturgical ministers that we have now, so mga lectors, commentators, sa tuyang choir, live streamer, sa tuyang mga sakristan, asin ang uniko tang lay minister, si Carlo, Brother Carlo, asin ang sa tuyang mga mass collectors, asin mga altar servers. Parakpakan man niya to, Sinda.
Ang satuya pong mga masses for today, parehas po kang Sunday schedule ta. At siya na hapon, 1:45, 3 o'clock, 4:30, and 6. So, pakipaisin na lang po kan mga kaibahan ta sa harong na day pa nakapagsimba. Magayon na ning oportunidad na kita magtiripon sa rong komunidad sa pagpasalamat sa mahal na Diyos, sa paglikay niya sa tuya, sa peligro, pag-alaman kang nakaaging bagyong Pipito. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sinmay herakon. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na, misa lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo haraniman, siya naman niya. Ang tatarang nananamog, ang ginamay na nagpasok. Ang namunin akong puso, kagaling sa kapamaglingkod. Nagaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus daron sa mga katawan. Harayo haraniman, manuman banwaan, siya daron niya tugon niya. Harayo haraniman, manuman banwaan, siya daron niya tugon niya. Pasalamatan man niya to ang sa tuyang mahal na patron, si San Judas Tadeo. Tawan niya to, in makusog na parakpakan, ang sa tuyang mga mahal na patron na si San Judas. Thank you po.